Io quando ero giovane cantavo. Cantavate, no? Cantavo, mi divertivo così con gli amici, era l'epoca delle canzoni, le serenate, sai. Si preparava una cenetta sopra una terrazza una sera di luna, e finiva sempre a mandoline, chitarre, canzoni, poi si ballava, ognuno portava la ragazza. Beh, insomma, quel divertimento ingenuo che era. Di voi chi canta? Ah, io no. No, io nemmeno. Io sì. Ah, tu canti? Come? Dentro la bottega canta sempre. E se no come facessi a lavorare? Tanto me. Quello aiuta. Sì. Sì, passa il tempo. Fammi sentire qualche cosa. Io? E come faccio a sentire? Una cosa qualunque. No? Ma sapete com'è? Con questi qua mi vergogno. Ma come ti vergogni di noi? Ti vergogni, tu in bottega non canti, quasi in strada. Che sei... Vabbè, ma là è un'altra cosa, sapete? Vabbè, fra di noi. Ah, sapete Monasteri di Santa Chiara? Come no? Quanto è bella. Quella Bella insomma, canzone, sì, una canzone che... Mu... No. Troppo. Fa basta. Monasteri Santa Chiara, tengo core scuri scure. No, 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 ma per carità, basta, basta. Ma così so cantare pure io. Dove ce l'hai la voce? È perché questa non è voce. Ah, ma con questa voce posso cantare anch'io. È perché io no. Con questa voce possono cantare tutti quanti. No, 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 no. Non è niente di particolare, nessun tono significativo, insomma, è una voce così. Fammi sentire tu. Io? Io? Per carità, tanto me, io non mi permetto, no? Non tengo la faccia tosta di chi. Così, Così, appena appena, mi fa piacere. Tra di noi. Monasteri Santa Chiara, tengo core scuro scuro, ma perché, perché ogni sera pensa a Napoli con me, pensa a Napoli con me. No, no, Bravo, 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 no, no, no. Chissà che cosa, tre napoletani che non sanno cantare. Avete stonato. Fa impressione.